Adlaw gagayam na imbag nga oras yumanen kapadasan ni Kabs at aning saan napud no anagan tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kada manipud ka ni Jane kablawan naman amin nakakabagyan na ditaburot Alakapan Cagayan Valley. Estamatan ti Pamilya Unida, Lazaro Family, Domingo Family dita Payatas, Quezon City, Manila. Hello mat ka ni Cheryl Velasco dita Kuwait, kan Geraldine Kadangan dita Abra. Kastiman ti kuna ni Kabs at aning. Di raman ang biyanang. Agtaray ti istorya kadagiti dua nga anak ko. Dua alalaki. Dakkel alalaki ti inaudi nga anak ko. Natayag kan nabaked ti pamagina. Idinto ta ti inauna narapis kan panda. Kanayon nga aga padagiti anak ko tasurdo ngamin ti inaudi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, David. Idadangan nakman iti pagdigos kaw. Sikan anon down. Talagang awan respeto makapsat. Sakti inauna ng baunin nak. Inauna nga. Kasano ko mga inauna kang amsyak at nagbasit ka man. Anyat makunami timbaga ka, David, kabagays. Awan oras ka, magkisarita ti bastaw sa kapsat. Ha? Takon di pa kipot pay. Alan David. Idadangan na kao ni ti digos kao. Oy, David! David! Di mo man kulditan tilapay ka. Nagbayat nga ro da kulkulitan. Pustaan ta. Umudot da ito alapayag inton madamdama. Kulditak manun. Dandani bumara da ito yan. Kuldit. Talaga karkaritan na ka. Ano na ito? Danog wano kuldit. Napupunuanak kan dondon. Di ko nam saan ka kabalaan. Uri basitak, kabalak ti dumanog. Sige, danugan nak lang. Tadyak mo't marik na ti danog mo kabagays. Di ka sardingan na dandanugan. Awan, naglagaan. Sige, agpapas ka, tasyak mo't numadamdama. Awan respeto makapsat. Manong nak, yan kaslabang bantay, ti pangibilbilangam kanyak. Apay, masiguradom ayang agkamsat ta. Ha? Nagbasit ka, idin to tasyak at natayagak. Ampun ka lang, David. Ala, di mon ikaskaso ti bagbaga jay kabsat mo, anak ko. Amumatan ti ugali ni Dondon. Surdo. Saan nga agpaiso nga ampun naklang nanang? Ibagaya man ti agpaisaw? Saan? Apay kumakit naggapo kayo mismo kanyak nga inayo. Imala ka ngamin iti day di apong yu alakay. Iso ti imalaam iti hay tanak ko. Awan respeto na dyan doon. Siyak ti inauna kada kami nga gabsat. Ngam di nakpay respeto na manong na. Maala, paspasin siya amon. Di mon tutupan tapno saan kayo nga aga pa anak ko. Bayam tabagbaga akto maneng. Kanayon nyo abagbagaan. Ngam di na kayo matdengdenggan na nang. Isa baybayan yun. Tama nga noong tam na kayo manag. Saan? Kasaritak to di kapsat mo, anak. Saan kumamata kasta ti panagsasaom ni manong mo, anak ko? Saan aga po tadakdakkel ka nga adayong ang iso katagibas si tamatan? Adamatrik na di kapsat mo ang masakitan. Ay na, no kasano ti kinaababan dagiti gurong na. Isumad ti kinaababat ti kordon na. Arsagid launay. Kanayon mo mat ngamin asurdwan. Asino mat ti saan ang masuron ngay anak ko. Dudwa kayo nga kapsat. Rumbang lako mga agsinakit kayo. Saan kat akasta kanayon nga agapa kayo. Di David, di bagbagaan yaw. Ibagayaw tay katan na ti kinarsagid na. Paawa efek launay ngamin. Kasoron ko ti kasya nga style na ranang. Naimbag ng oras pa, ading Flora. At rak manay. Sapay ko mata saan ka umakanyak. Ni, si kamat gaya, Mang David. Sumra ka, ah. Agyaman na ka ding Flora.
Namok anagawid ka, isa di nardaras ko ti may. Agtugaw ka, Mang David. Agya manak. Kumusta ngay gaya man di bagbagakin ka? Kwa, Mang David. Ngam di ka madanagan. Ta saan ka nga purain? Ikan kay ti panawan mo amang tingi-tingi tiriknam. Basta siyak ay ayatin ka, Flora. Si kalaang tinakarik na kiti kastoy. Mang David. Sapay kumaat, di nagtupaayan. Masing putakmat. Kanadamat itsurak nga uray pandekak. Hait lang amin, ti kurang kanya ka din. No pa'y amo ka saan tangag bagay. Ta dakdakkel wano nataytayag kang siyak. Hanggang nudatan to ti agkagasat. Dublyak ti panagagat ko. Tapno saan kantong agrigat iti poder ko. Nagasat to nga rod ti agbalin nga asawam, Mang David. Una, ngam si kakumati kayat kong agbalin nga asawa, Flora. Sapay kumata may kariak. Nay, papanamdundon. Nakabangbang luka manan. Si Mang Peten di kabsat ko, saan? Wan, kagapgapo na ka no ijay balay da Flora. Sige, tas sumublatak mo't nga raw. Ha? Sumublat nga? Ama pa nagarama. Anya? Amom ngar arman di kabsat mo. Armamat. Nagloko kan. Nabayagay na kursonadak ni Flora. Iti lang amin cellphone ti pangar-arimakan ko na. Kan may sa, saan na paimot nga inaklon ni David? Kan di nanto aklonan na jay. Pagan ano na kumakit bas-basit nga adayo ngam isaw. Nagkuyog da, ang mga no'y bagada nga ginada. Nabayagan nga agar-aram ka ni Flora ngam di na matlaklon na nain. Siyak ti kayat ni Flora na nang. Nalabas ka mo't dun doon. Apay ay akasta ka. Kabsat mo ni David. Ngam kasla iruruman mo mo't. Sana pa nang iruruman na nang. Ibagbagak latag paisaw. Una, ngam masaksaktan mo ni manong mo kadagita nga ibagbagam. Nang runakit sang kaulit mo nga ibaga. Sige na nang, mapanakit din. Tanwak nunan nak ni Flora. Ikasar ko ada ako sa'yo. Amom ngar armag. Armag mat dun doon. Ah, agdeng-dengag kamat gayam dita David. Apay, may pari tayo no armagmat ni Flora. Apay, di maamaw asyak ti krasna. Mangkita ka kumamat iti sa baling armam Saan ni Flora? Apay, masiguradom aya, akayatin na ka ni Flora. Di nakapagan ano dayay, taadayaw anatay tayag ng musika. Basta sumapol kay di sa baling armam. Saan ni Flora? Awan karbengam amang lapid kanyak. Tasan mumut anobya, wan asawa ni Flora. Tapno paritan nak amang aram ken kuana. Sport ko malang, David. Ala, huston. Saan ko maaday tati pagrikyaran yung agkabsat? Tapno awan riri. Sardengan yun adwa ti mangarum kan kuana. Oho, manjak Apay ko maasyak tag surrender. Basta siyak ti kayat ni Flora. David, anak ko, mabalin manan ang malako dagiti baboy mo. Wala na. Namalakaw tag ito'y. So katakmanan iti babasit. Adunton ti katangag. Umad-ado ti taraken mo anak ko. Wala na. Iso nga ekstensyon nakto pa ito'y kulungan da. Wala, makaamu ka anak ko. David, namalakom na kita baboy mo. Isardeng mo tiyag tarakain. Nay, apay manan ay adundon. Ado, tagrik-reklamo ka aruba. Nabangsit ka na. Sana na bang set ta kanayan ko adalusan? Kanadamat septic tank da. Puray pay, mahangot lata. Siyak ti pangibagbagaan da. Kaya't mo, tay darumda ka. Awan pa'y nangag ko, uray may sa nagreklamo dundon. Saan mo't anabang sita? Siyak nga ron, ti mabangbangsitan na nang. Nagbaboy ka, David. Mapan kay jitok-tok ti pantay. Naimbagi dyan, tawan babalay. Di sikat ti mapano kayat mo. Lita, kaya't mun sakot ti makaraman. At dangamin maibaga, pilosopo ka.
Ala, husto daytan. Unay kayo umutan. Ingka man ngamin ijay dondon. Di ka mangre-rebok dito. No hasta aklunan nakon, Flora. Wan dondon. Ngamin ay ayatan ka mat. Iso na laang tapang panunutak di kabsat mo. Oh, apay Jacob sat ka. Maasyanak kan kwa na dondon. Namnamaan nan sa ngamin nga adda namnaman na kanya. Bay amman na Jacob sat ko. Amo naman nga awan namnaman akin ka. Takalayan ko ngay bagakin ko na adi mo pagananaw. Tanagbasit kat nga ro na tao, kumparakin ka. Ala ka. Apay matakas na tibagbagam kan kwa na ngay. Kaasi mo. Saan man na Jacob sat ko ti pagsaritaan ta? Tikit di may papan kadata, Flora. Okay. Kasano ngay, agkasarta na. Nagbiitan ngay. Di tanto matlat turungan ta. Agkasarta kit din tapno makabukiltan ni ti anak ta. Kat, adakan ka dayta Makaamo ka dondon. At tinamak, Flora. Inaklon mo ka nun, di kabsat ka. Pudno ka di dayta. Agayan ayat kayon. Kwa, wan mang David. Pasensya ka lang kuman. Ni dondon akabsat mo ti ay-ayatar. Anya? Ala, di ka agsangit mang David. Anya kan sa aklunong ko matigasat mo. Awan intensyon ko amang pasakit kan ka, David. Ni ading mo ngamin at talaga ti pakarik na ak iti ayat. Sorry Uwan? Ayos lang, Flora. Namnukas timat lagayam. Insapsapam ko mangimbaga kanyak Pinaay na kumadagaw tapno sana ka namang namnama. Kwa, mabainak ngamin. Kan maasyanak amang paaikan ka mang David. Isa apasensya ka na talaga. Ala, sana balain? Aklunak atigasat ka. Ngamno kayat mo. Adda iretok kan ka mang David. Ha? Kayat mo mang David. Siguro katawan ng matlaang. Kan medyo agpada kayo itihay. Ha? Sino nga dayta? Yag mo man nga rin tinambar na tawagak to no teksak. Ta parang mayaw awan ti panang paay mo kanya. Sige, itad ko tinumero na kan ka. Si kanti makaamo makiamamo kan kwa na. Di ka madanagan. Tanasingpot da ito nga iretok kan ka. Kan agbirbirok matla iti pakiasawaan na. Lanang, ibagayo man ka ni David, ta idunar nan ti talo ababoy na kanyak, ta agkasara kami ni Tinopyak. Anya, ay nagluko kan. Anya nga idunar. Gatangam Amuyo mo ngawan trabaho. Pangala kumangay ti kwartak. Ang mumat gayam nga awan trabaho kan kwartam. Apay nga rod akon di karit ka mga asawa. Ha? Di mo manan pagdiskitaran ti tarakan ni Manong Mau. Tanagrig-rigatan na dayjay. Italang mo't ngagkidawak iti pabor kada kaya ko nanang. Bumawiak to ka din, ton bumaknangak. Ay saan asyak ti kasaritam, Jacob sat mo. Kinasarita ka ngam di namot kayat. Bayadak ka naw. Kanayon mo mangamin nga apaan. No nasingput ka kumangamin kan kwana, amangan no matulungan na ka. Ngam kanayon mo mangamin nga apaan. Agsuri ka kan kwana Makasorsori. Baybay ang mga rudan takas kasar. Ikapay gayam may kasar, Flora. Amen. Awan pa'y gayam busbusan ta akwarta. No siya, awan problema. Sa anak mo't makaas-asawa. Noda ko makwartam ta buludak pa'y laang. Ta iso ti busbusan ta ngagkasar. Awan basit pa urnong ko. Manumot la ti sweldok iti minimart apagpapaayak ngay. Bayam, tano bumaknangak. Di kanto pagtrabahunan. Agyan kanto lagan iti balay. Kaano ka nga taabumak ng dundun? Madalon tao. Kalato lata adumteng ti swerte kanyak, Flora.
Kumusta't Eric na David? Nakailiw-liwag ka din, anak ko. Wana nang. Dadagos nang agas itinasugat a puso. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adang amin inter ni Flora at Smith kaw. Kat inaklon na kaw. Anya, nagkita kayo iti personal? Saan tayo? Kahit sa inaklon na kaadagos. Naikita anak ko. Amangan mo't no iskam dayta. Saan na nang? Nasingpat ni Rodriga. Boses na langan kat nasingpat. Itintulakit di personalan. Wala, ngam di mo pa'y nakit-kita iti personal. Anyat amom, amangan no agin sisingput laeng. Nakita ko iti ladawan na nang. Anya, Ipasyar kong tao diti balay. Ang din na kami ni Flora na nang. Awan pa imat ngamin pangikasar ko kinkwana. Isong agden na kami pag naudan nyo nga'y, saan kumaad ito'y balay, taamumot nga inaram ti kabsat mo iti tinopiam. Saan matlakayat ni Flora tag na diti balay? Ije balay da nati pag naadan may. Uray tag may maysan ni Flora ijay. Awan ni tatang na, tanapan nagkarpintiro iti sa bali a lugar. Ay, awan mo't ngamin umno apang gadam. Kasano ang makaurnong ka nga'y? Makaurnong agtulat ta kaday nanang. Sige nga ron, tagimpaki akon. Umakarakon iti pag naadan. Kaano ay ngagkita ta, Rodriga? Si Kaman, umay ka dito yung syudad at agkita ta dito'y. Diyak ngamin makapanaw dito'y. Jak mat ammo dita, Rodriga. Agpakuyog ka ni Flora. Nagawid di ta kat ang subli dito'y. Sumurot ka kan kuwana. Ha? Sige nga, Rod. Kaano nga tang agawid? Nagawid di kalman. Ang subliin doon bigat dito'y. Makikuyog ka no kayat mo. Sige nga, Rod. Sabten na to, Wan, sabtan ka ito ka ni Flora. Sige nga, Rod. Ay na, magagaran ako na makakita kin kay ti personal, Rodriga. Apay nga agkuyog kayo ti kabsat ka, Flora. Agkita da nga rod iti textmate na. Anya, naikita ma. Ang mga nun niya taramidan ni David ken ka. Si Putam, tamangan no gundawayan na ka. Si kakit di man. Di mo man pagpanunutan iti dakis ti kabsat mo ta nakasingsingpot. Aywan, agawi din ni tatang inton bigat. Tanalpasan ti kontrata da iti sabali ang lugar. Kahit, amo na ka na iti kabdak di ti balayaw. Un, imbagak nga addan nagkinaawatan ta. Anyat ko na nangay. Awan anya kumangay. Mang David, adday ta ni Madam Rodriga. Nagkita kayo mutlaangan iti personal. Hello, David. Hello. Pudno ganyam timbaga ni Flora. Agpada ta iti height. Natay-tayag kalabasit ngam siya. Wan nga rod. Isungag bagay ta. Sige, Mang David. Panawan kayo pa'y kin ni Madam dito'y tain nakagtrabahon. Sige, Flora. Madam, tiyawag ni Flora kin ka, Rodriga. Kunak man nagkayem kayo. Akin grocery dito. Siyak, David. Kat may sa ni Flora kadang iti sales lady dito'y. Anya? Ala, kababain pa ikit din. Damat gayam mabalin mo iti biyag, Rodriga. Saan mo't? Katamtaman lang ang David. Kahit anyalat ko ang tinobyom dito balayan nga Flora. Agtugtugaw kan agil ilad-latan. Ururayan na pa'y ngamin ti awag ni insan na tatang. Nalpas ngaminan tay kontrata da ijay daya. Kahit nalpas kahit sanan ngagsapaw iti sabali at trabaho na. Ay awan kasano ang makaurnong iti pagkasaryaw no kasta. Agpatay-patay ba? Tatang, Jack kaya, dahi ta alalakay, aparakin ka. Pagawi di maun.
Ngam tatang. Naimbag paikat ko ba di kabsat na ani David na nagagot day jay. Apay gamin nga naklon mo adagos day taadun dawn. Amom nga awan trabaho na inaklon mo. Apay, gapotagwapaw, inaklon mo matayin. Tatang. Sinaam day taadun dawn. Diyak kaya taparakin ka. Pagawid mo, hindi balay da. Nay, ada ka matanakaw. Anyat karga tadakkel abang mo. Murang wanaw. Naglalaw ka na. Murang kansaan. Pinapanaw nakdya ama ni Flora. Anya? Imparu pa natin saan na panangayat kanya kang paninamanhugang. Ibagbaga na kita sa duta kaon. Ay, katagpay sumo nga min anak ko. Awan mo nga min umno at trabaho. Sana dahi dya lakay ti pakaupayak. Yawid ko ni Flora di ti balay. No di nakpagan ano akang balay, ad dapay kanyak. Basta sa wag niya anak na. Nanang, iso ni Rodriga, di ibagbaga ka no biyak. Ha? Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat kan kabalasan ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito inanumu abalay me. Wenta kayat kayo matamamam mo, nana. Plano min, tiyag kasar ka ni Rodriga, nanang. Ha? Ay kat, adda kayo dayta, anak ko. Tano siya, nulakit di ta naragsak kayo iti tunggal maysa. Suportado akada kayo. Ay, mayat mo niya na tumpungam David. Ang bagay kayo launay iti height. Amok nga guyaw ka manan doon. Ayos lang. Total, nasara ka kung ti babaya para kanya. Tiyag balin akatakunay na iko'y tiyag na nayon. Wala. Sigurado, naganak kayo. Umalan tumutla ka na kayo. Awan problema. Basta nasalon at da, doon. Nadamag ko ang nagawid ka, iso nga imayak, Flora. O paya di mo sungsung batan nagiti-text kan awag ko kan ka. Kwa, dun. Ay, ada ka matgayam dun down. Di mo disturban to'y anak ka, ha? Tanay, umadanay, ti kasar na. Anya? Nay, kasar Sorry, mo. Dundun. Sumapol kan iti sa bali nga asawaam. Taddan sa bali nga iayat. Apay nga, yakas tala ti kalakanakin ka ti panangisukat mo kanya. Wain, tawan na talaga na trabaho. Idinto tati kayan ayat na kat businessman. Na diskarte iti biyag. Ala, agawid kan doon down. Taawanan, karambangam iti anak kao. Nakapasar kayo mga kabagays. Wan doon. Ta nakabakasyon na bakit ko yung grocery. Ta holiday ita. May da kayo matsarong ka ng kaninanang Nasayat nga rod Ayan ni bakit mo ngay. Daday di balkon kaninanang. Agis istroyada. Apaya nakaida ka. Maditibagbagayim. Limtag manan ti sakak. Kanayon na lumtag. Tiyak amo no apay. Ni, apay ngay. Agpaduktor ka Awan mat nga rod pagpaduktor ko manong. Ni, itaman pa nga nawagan ng kitimanaw. Wain, tabayat ti panagsakit ko. Ano ti mapampanunot ko. Ano ti amiris ko abindot iti kalabas. Pakawanan na kumamanong no nagbali na kabastuskin ka. Ano, tinagbasulakan ka, kapsat ko? Sorry, iti kalayo na panang tagtagibasik ko kan ka ide. Ay na, nagmayatan na din ganda kitang ibagbagam mading ka. Naimbag kapay, napintasan ti biyag mo.
Agtintinulong kayo ti asawa mi ti negosyo yo. Adda katulungan mi ti biyag. Ngam siyak. No bilang awanan ni nanang, agmay-may saktaon. Ala, di ka mananagan, tanda akapsat mo. Di ka baybayan manaw. Itulok kumot aya ang mabaybayan ka. No ada may tulong may, tulungan da ka. Agyamanak at talaga, manaw. Nakasingsingpet ka akapsa. Kasta unay ti panagbabawi ti inaudi nga anak ko ket nagpakpakawan iti kabsat na. Makasangitak iti pan nakakita kadakwada nga gininnarakop taglalaok tiriknak. Maragsakanak ta nagpinnakawandan ket maladingitan nakmet tamasyanak iti kasasaad ti buridak nga anak ko. Tangamin kanayon ti panagsakit na ket adu ti agagasan na iti bagina. Kat sapay la kumatag imbagan kat makatrabaho matan. Alakastan, pagayam mo, aning. Ala gagayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot mo't lang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo. Niya po Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Manang! Biyana! Nabara kablaaw para iti tunggal maysa iti naragsak ng aldaw kan oras yo amin. Thank you kada kayo, gapu iti panang tartarabay, wano panang padpadaan nyo kadag iti amin nga uploads to gayam yo, ama ng biyanang kan biag ti tao at drama. Kat sapay la kumata di kay tupulos mauma. Ngamsakbay ti amin makablaawa mampay ni Maripas Natividad, Michelle Chavez, kan Ate Carmen from Aurora, Vega. Kastamatan kan ni Reynaldo Dipano, ni Homer Alamo kan nagiti kakadwana. Manipon man nga rod kani Kabsat Rino sa napod nanagan tintay drama kastiti ko nana. Dear man ng biyanang, naimbag nga oras mo. Aday di nobyak, agkasar kami kumaidin ngam bigla nagbaliw ti pangngadeng ko. No apaya nagbaliw, isot ibinsa-binsa nga historyaan kan ka. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Anya gay Rino Barok. Nalpasen titulagan pare ti kasaryo iti anak kao. Umadanin ti kasaryo. Nakasagana kan? Itanya, tata. Amang ibakla iti responsibilidad mo iti pamilyam Ha? At na trabaho ti anak kao. Ngamsi ka, awan. So nga niya ti ekspektaram nga aramida minto nagasawa kayaw. Siyempre, si kanto, tagbali na para laba, para lutaw, para dalaos. Kanunod danton anak yo kaninda, si kantaw ti para awer iti anak yaw. Husto ako ano saan? Uwan tata, husto kayo. Agtinulong kayo. Ayos lang nga oray para balay kantaw. Basta di mo paglabaan kan paglutuan ti anak kao. Tamo mait nga da trabaho na. Mangan laeng taramidan na no kasjay asumangpait manipod trabaho na. Nawatam. Puwan tata. Apay, manot plano yaw ngagbalin nga anak. Oray upat ahon no innam tata. Anda kayo na ita. Basta si kantaw ti para awer tapno agtultuloy iti trabaho ni Linda. Tamo may napintas ti saan na iti trabaho na. Uwan tata, matungpal. Uy, Rino! Ha? Si kamot kayam na ta, Jema. Di ka nabigbigad agos Uray sika, di ka nabigbig adagos. Pimo daw kamot ngamin, Jema. Ay na, gagangay na Tamol ti pagtrab-trabahwak idi. Nakakulungak latan, isapim mo dawak basit. Kunak no asino ti nakatugaw iti malikudan mi alamisaan, si kamot gayam. Umay ka dito yan, men. Tagkakalamisaan tayo. Bagkatam takanam dito yan. Alaman nga ron, ang asino to'y balasitang akabangay.
Ay, anak ko. Ha? Ang tagaya man ng anak mo? Bakit? Ayan ti asawam nga eh. Awan asawak. Anak ko iti kinabalasang. Anya? Mami, nag-text ni Daddy. Agpawit ka no iti kwarta. 10,000 ka no ti ipawit na. Ala, mangan ka kay din anak ko. Madlaw abak ng tiamatoy anak mo ah. Madlaw ang inginahan na iti suot na. Nagumingan pala ng nagadun ti alahas na. Jack ilibak. Ada mabalinda iti biyag. Iso nga amin nakidawon ti anak na, itad na. Iso amin ti manggat-gatang iti kasapulan ni Mimi. Kasta yan. Saan man natin ama to anak ko ti pagsaritaan ta? Change topic, please. Ay na, garaw mo. Natairak ka no latta ko na ni Jima. Replayak, ibagak mo't anak kapimpintas. Ay, Rino. Asino ti katetext mo? Umanisong ka. Ni Kadilinda Anubiam. Saan na nang? Ni Jima akaadalak idi elementarya. Anya, apay nga ron akas tatijar mo ang makitetext. Kas kalamaki, kiki. Ay kat gagangay na ah. Oy, dandanikan mga sawa. Nga makigingin nantil ka pala iti sa balay. Ay, planok na ron na ipuspon pa lang ti kasarmi ko ni Linda na nan. Anya, tapay, ka natulag nga ruden ti kasaryo. Panagkakayo nga ruden inton umay alawas. Agkayo-kayon iti pagsungrud inton kasaryo. Baybayan nyo pala takay kayo. Aguray pa na nan. Apay nga imay karino. Anyat masapul mo. Sikat ni masapul ko, Jima. Ni, anyat kahit mo asawan? Agayatak ngamin kan ka. Iso nga umaya ko maagaram. No, ada po nakabalin na. Di mo't umadanin ti kasaryo itinubiam. Ibabawi ko na di akasar. Anya, ala ka. Apay ngay. Dak manam mo. Tay di nakita ka manan kat nagbaliw mo't ng tiriknak. Sikat kayat ko ako pakasaran. Saan ani Linda? Anya, ay sus, balasang ni Linda. Ngam siyang saan. Adan anak ko, Rino. Dahil na nga rin tinangayatakin ka, Jima. Di ka addan anak mo. Anya? May mayat gayam tay adda anak na ngam di balasang. Ala, may mayat mo te balasang, ha? Ay, Basta sikat ti kayat kong asawaan. I-break ko ni Linda. Ta si kaitam ti kalay saktaw. Ala, gusto Linda. Di ka nagsangit. Ubing ka pa'y. Ado pa'y agaram kan ka. Amas nasaysayaat ng siya. Di nakgurgurayan na. Sana balay. Tawan mo't napasama kiti nagbatam ta. Awan ikamat mo kanyak. Kansan tapay mo't anak kasar. May mayatan at ikas to hingam tinagasawa ta sa akto ag babae. Ay, naringat tikas jay. Sa maawatan na kuma. Awan mo ka nagbasunan kan Karino. Uwan, ngam nagbaliw nga rudan tiriknak. Isa sorry ah. Di ka kumagimulmulay ti sakit tinakam kanya-kanya. Aklunong ta kumaasaan na data tinaikari pare titunggal maysa. Impay ko amin na panagtalag kan panagayat ko kan ka. Mapay ngaya kasta ka. Kasta talaga. Ganun naman gaya. At tayo kalugong, pantalon, kan jacket nga intod mo kanyak, kan jay dua sinturon, kan 5 medyas. Isoblik tapno awan to ti iboy-iboy mo. Puhamon na kita! Managal lilaw! Traitor anobyo! Ala, di ka nagsangit, Linda. Di mo mabalin nga ikamat ti bagay. Talaga di na kan kayat na dya lalakay. No di na kan kayat. Pagan anong kumamot nga ay. Nagsakit tatang. Awanan mo ka nagbasulang. Awanan mo ka nagkuranga. Tainayat ko itikas taunay. Nga mapaya naramid na tikas di kanya. Bay-bay amon.
napintas ka. Uming ka pa eh. Daw kita gusto kan ka. Makasara kantaw iti kasukat na dya lalakay. Sabagay, pagan anong kumamot ti kasken kuana nga katawan mo trabaho na. Istambay lang aroday. Nabisyo pa eh. Kanya't maghanap mo kan kuana nga eh. Jay kiti padam nga da trabaho na ti pakiasawaam. Tapno adda katulungan magtrabaho anak kao. Rino, pudno ayat ti damag may papankada kayo kini Jima. Kanayon kayo kanong agkuyog. Una nang, tadan nagkinaawatan may. Anya, insukat mo ni Linda kan kuana. Un, taiso ti pudno nga ay ayatag. Kan makapaupay mo't ngamin jay ama ni Linda. Nakais-istrikto. Di kam pala nagkaskasari ti anak na ngamrog-rog yan nanti makibibiyang ka na kami. Anya, Isa ni Jima ti ikasar kaw. Diyak kayato ni Linda. Nagbaaw ti panagayat ko kenkwana, gapo ijay man nakibiyang nga amana. May mayat ni Jima. Oray single mom, taawanan nagitidadakkel na. Sigurado nga awan to ti makibibiyang ka na kami, into nagasawa kami. unangem. Ay, Nga, adan anak na, kasta ka din anang. Naitangarod ti nangayatak kenkwana, ti kaadat anak na. anya, kay kayat mo jay adda anak na, ngem jay balasan. Awan madi amakitak dita, tanawayamot. Apay, may parit ayat ti mga saway ti balasang nga ina, nanang. Saan mo't kit di ngem duwan to ti biyag manak ko. Ti kunayo Ang mga no isudan to ti mangbiyag kanyak, nanang. Ha? Anyat kayat mo asawan Rino. Kay kasanaw, dumanon kami, Jima. Pagsasaritaan tayo, ti kasarta. Si Kaman Rino. Andan ay nakasagana pagkasarta. Adda, tay pagkasaran ni kumaidikan ni Linda. Dahil mo lang, ti aramatan tang agkasar. May sa anuang, kan limakit kagudwa ababoy. Ha? Limakit kagudwa nga. Wan talima adadakkel, kan basit di may kanam. Umdas na dyan, tadamat laok na anuang. Ay, mababainak paikit din kan ni Linda. Kasla inagawa kung itinobyo. Ay, sana dahil tati panunutom. Di namat mabalin nga ikamat ni bagina kanyak, tadyak mo't sinagsagi da pulos. Ti may sapi a problema. Manginom ka mo. Kanong? Nalakalangit ka tunay ta abisyo, Jima. Agbalbaliw ako numalpas ti kasarta. Inton malpas pailat kasarta. San ka di mabalin arugyam itan ti panagbalbaliw mo? Sige, mabalin ngam inton may alawas ko ma. Tadapay agkasar no biga. Ha? Apay ayan no dagkasar. Kat siyempre, makisyatak pa'y mo't For the last time, Jima. Anya? Promise, maudin na ita panaginom ka. Ijak ton tiarak. Sigurado ka Uy, promise. Ay, ngam ni Linda, kasanungatan. Ay, ayatan ka mo ngamin. Iso, sorry laangan kan kwa na Sapay kumata maaklon ng tumulaang tiya amin. Uy, nalaka ama ka move on na dyan. Tawan na pasama kiti nagbatan may. Ngam inayat na kamot. Kasanon, no saan tulat ta makailiw-liwag kat kamatan na kan tulat ta? O, aramidan na ti kasta. Di kanto isukat apulos. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Si kanti kaudyan. Kan final di ti pusaw. Apay, talaga nagsinakayaw kan nilindahin san rinaw. O, insan nal daw. Kat agkasara kong niti mabiit. Apay, ada ka di mo kinayat kan nilindahin so sininamin san? Awag. Ngam namiris ko amay mayat jay adda anak ng asawag. Ngam jay awan anak na. Anya? Apay, kung namin saan? Apay, insan? Bumalasita nga dya anak ni Jima. Kabaalan nam ti agaw awer. Agluto, agdalos, aglaba, kanda dumapay. Sana na masapula mga hala kami ti babaunon may. Taadan jay anak ni Jima katulungan may, insan. No kaste, mabalinan nga ruman ni Linda, insan? Ha?
Yan ko lasay mo matindiar mo kaon. Mabalain. Ay, kat una. Kung saan na masapol ng ipakadam kanyak, taawan kat nga ron relasyon main. Isa nawaya kalatain saan. Anya di ko naman akaw. Nag-aaram ka ni Naldaw akasinsin ni Rinaw. Wan tatang. Kayat mau, aklo na. No bilang kayat ko, kayat yo kadimat ngagbalin amanugang tatang. Ay, katuwa na. Nasingpot-mot ni Naldaw, kan nagagay. Oray saan na profesional ngam nadiskarte iti biyag. At iwan na ang adayaw di kasinsin na nga ex-maw. Barang di nakto isukat akas iti naramid ti kasinsin na tatang. Saan ba't siguro? Hangam tingitingam pa yan ay magtirik nam sakbaya pagsaritaan yaw ti panagkasaryaw. Narigat yag dardarasudos anak kao. Wan tatang. Di may hari. Ang sana taman. Ay, huston, nabanuga kon rino. Kan apay aya nagbartag ka kat kaldawan ti kasarta. Kita man tit suraam. Nakababa pa ta sipar ta pantalon mon. Kan linaslis mon day ta slacks mo. Kan tabadom, bangking tabutonis nan. Aya. Inikat ko kami nito. Nadagaang mo kami. Bay-bay amo na bang-bangking a botones. O bay ka kita nagsala na ba kahit? No, apay mga mina nagbartag ka, kakaldawan ti kasarta. Medyo mama, di ka kalig murmuryot na alam ka. Mau din na siya pa nagbartik ko. Promise. Kau dyan na talaga na daw. For the last time. Ala. O bay ka. Salat i-request ko ti cha music. Kasano nga agtsatsa ka matumtumba ka gapo itinalaw sa bartek mo. Kabala. Oh my God. Sumarunukan tayo na kay baga patukarin na ti cha music. Ay na, amo manakaw. Hindi ka sarda, Jima kan Rinaw. Nabarbartak ni Rinaw. Di nala ibabay na niya asawa na. Wan tatang, nadamag kunday ta itay agsapa idinapanak gimatang ija store. Grabe mo't na diya tao. Maglaki din ata sa anweso tinakagasat mau. Wan nga rod itala ang maamiris ko. Saan gayam anirino ti rumbang apara kanya. Wala. Napipiyapa di kasinsin na aninal daw ta. Nagagad kan nasimpot na diya. Awan pa'y bisyo na. Isong agkasar kayo hindi mo tayo. Wan tatang, plano min atalaga ti agsimpakin ni Naldo. Lampasan ti kasar ta, Jima. Wan nga rod, kamaudyanan na awanan ti pampanunutan ta. Ay, boy. Kumusta gayam ti ama ti anak mo? Di mo't baknang na jay. Wan, apay aya. Okay, kumusta? Mangmangtod mo't lay ti suporta ti putot nagnika. Wan binulan. Nagni na di cellphone ti anak mo. Iso ka di ti gimatang iti dayjay. Wan, agkakangina amin agamit na tajay ama na ti mangmangtod kadagi jay. Sika ngay. Di na kay ikan. Mangmangtod mo't angam no daddo majak awawatan. Tamangan man niya ti mako na di asawa na. Siguro nasingpot ti ama ti anak mo. Wan may salakid daw ti anak na itid na adagos. Ay kat mayat nga rod ano kasta. Tano agpalya amang tod iti suporta ti anak na mabalin mo ngay darom. Saan matkid yan nagpalpalya apulos Rumbong lang, Jima. Mimi, ada ka di pa'y allowance mo? Apay ka di tatarino. Ikanak? Ay saanan? Adupay kwartak. Saan ka matkat dingay kan? Taawan pa'y kwarta kita. Damdamagak laeng no da pa'y allowance mo, anak. At dapay mat. Adupay
Bumuladak man nga ron iti kwartam balasang ka. Bayadak taw no da kwartak. Ha? Mano? Oray 1,000 no adda. 1,000 pesos. Ay, anya nga iti pang allowance ko no maibus ti na bati. Di awagam ni papam. Ibagam nga 1 kwartamon. Ha? Ngam di mo ibagbaga nga imbagakwan. Di mo't saan anaimot ni papam. Saan? Nasingpet day jay. Kanayon nak nga ikaniti kwartak. No agteksak, pawitan na kadagos. Alangaron, dumawat ka, tabuludog pa iti 1,000 muwan. Wen, tata. Apay ngaglaladot ka, Jima. Ay, kagap-gapo kay health center. Masikugak ka no. Anya, nagsayatan. At danton anak ta. Wen nga rod. Kasanungay. Awan ka di pa'y nastra ka matrabaho. Awan pa iba't nga ron tayo or-oraya ka pag trabahwak ko ma. Imbabawi dan samot man Agawa am tagbiro kiti panggadam atan ni adanton anak ta. Wait. Ang kasanon na awan na talaga ti master ka katrabaho bakal. Kat ikarigatam oran niya trabaho ditan basta da pagsweldoam. Kan basta nadalo sa trabaho. Oraya, damot ipaw-paw itya amat ti anak mo. Anya, ala, di mo pakibihangan ti kwarta ti anak ko ata para kan kuha na day chay. Nagado ti ipaw-paw it na para ka ni Mimi. Apay, bukodan na kat amin nagijayan. Nagado na nga eh. Ha? Bantayam ta anak ta ata kuyugot ni Meme. Sabten na kano ti amana. Adan sa itod ti amana kan kuana. Sige, hanggang namangan kayo ijerwar, ibalkutan daktumotan niya. Kaadwam to ti karne. Ala, mapang kami nga rodan. Aw-awiram ti anak ta Di mo iturturugan. Nanang, umayak man. Nay, apay nga isursur-sur mo ta anak mo katrabrabi eh. Di ba't agawi dun da Jima kalmi may nanang. Napalanda ay Nakisinarak day ti ama ni Mimi. Hanggang manungal dawon adita nagawawid. Kunak na agawid day ta hanggang awan mutan. Anya, apay makisinsin narak daya. Uwan kanayon. Hanggang madanagan akon. Sa bali mutan ti agparparik na kanyak nanang. Anya, awagam ida Di namot sungsung-batan ti awag ko. Kan adda na amwag. Nabalo ka nun sa ngaminan ti ama ti anak na. Anya, Madanagan ak nanang. Abangan mo't no nagsinubyandan. anya, Awagan niyo man ni Jima nanang. Barang sungbatan na kayo. mabit lang nga raw tala ti cellphone ko. Hello, Jima Balasang ko. Sa dino ti ayan nyo ita? Adda kami diti balay ti ama ni Mimi, nanang. Api ka di. Ay, ikwa. Ur-urayan da kayo nga mindarino kanti anak yo. Kaano kayo nga agawid? Inton bigat nanang. Umay ko alaan ti anak ko. Apay, pangipanam ngay iti anak yo. Ay basta, maman yun to kanirino, nanang. Sige, bye. Sige nga, Rod. Bye. Apay nga alam ti anak ta. Papanan niyo. Agpaaya ka babaunan iji balay ti ama ni Mimi. Alaag tanak ta amangan no mabaybayam. Ibagam tagpaso kanyak. Agpaay ka ababaunan wano niya. Naamwa ka na balong ti ama ni Mimi. Nagsinubyan kayo ka di? Saan? Ngam, planok ti makisinubyan kan kwa na. Tananamnam ay ti biyag ko iti danana. Anya? Ay sana. Anya kamatan. Di ka kadagsasawi ti kasta. Bayam, tagtrabaho akong mabigat. Sumurutak ka na insan ko ama pa nagtrabaho. Adasir kan niya trabaho. Pangasim, Jima, di nakpanawan. Di naksinaan. Ay ayatin ka. Patpatgan kayo iti anak ta. Di mo ipanaw ti anak ta kanya.
mabagtitak ng panawan lang. Ala, kita akpay, nupod nung agbalbaliw kan rino. Aramidam, saan nga iti sa ulaang? Nagdanaga kiti kasta unay, nagbutengak, apanawan nagtasawak, isungeng karigatak tinagtrabaho. Kaya't kasi na saan na napimanaw. Mawatak matkit di tasawak no apaya dandanin na sulisog, tabasol kumatlaan. Tangamin awan aalis tuwak ngagdiskarte ti pagbiagmi. Ngamita saan la doble no di triple kayo dakpayan para iti pamilyak. Alakastan, tigayem mo, Rino. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Enyornos parity script kaniti drama tigayam yo Jenna Almoite. Isagsagot to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello gagayam, naimbag nga orasyo, bulan manan ti Disyembre. Panaglalamok manan, kaya't sapay kumata na salon at tayo akanayon. Kapadasan man ni Kabsat Pasita, sa napudnanagan, tintay drama ita, ngamsakbay na, hello pay, kada Susan Arthur, Lerma Perez, Isalin Cipriano, date si kan Albert Cabrera, dita Ramon Isabela, kan ni Dominador Rafael, dita Santiago Isabela. Kastimanti ko na ni Kabsat Pasita, dirman ang biyanang, nabayag anabaloak, ngam kalpasan ti dua dekada apan nakabalok, nakibuy pre nakitipadak medla senior citizen, kan padak medla nga agpenpensyon. Ngam sana kaya't ti lalaki nga anak ko ti pan nakirelasyon ko, tangamin mabuta nga mayadayo kanyak, tangamin awan trabaho na, iso nakadependar latan kanyak nga inana. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Papanan nyo manan, nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talando? Nay, mamin ano ngay bagak asinaan nyo na alakay. Masurunak nanang. Di yu dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maaramid ko. Kunakmat asinaan nyo na jay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapo lang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat namin. Dandani kayon tumanga di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Kaya aramidin niyaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Armanda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagosan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isa pasablugan na kayo. Kahit, anyang oras ti sangpot nyo. Di kaya agpakarabi ha. Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo tatang, apa nakapumada kayo manan? Inak man agpapukais anak ka. Sakay larumwar itatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap kay sukik apapapanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga no sarakan nyo manan jay bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kani Pasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na taas asawa. Jak tupay ko na. Da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ato iti danom mo, Pasita, honey. Ay nga. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan, sweetie, wano saan, baby. Unang ang bakit kan lakaytan. Saan ang may bagay day nga inawag ta?
Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man pasita. Basta siya, hani, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan? Baby loves no isa. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mala, mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayon nak di anak ko. Ung tanak day jay no maladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakit din iti anak ko. Uray nga rodyay anak ko. Text a text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alangaron, lepasan tan ti mangan ta agawid tan. Ay, sana. Agpasarta pa'y matla. Sulitan ta ti panagkuyog tamanan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot na nagit pensyon ta. Agpasarta pa'y. No mapanlog ta, intan tumanen mangan, wano agmerienda. Alangaron, sikat ti makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna ngamin kat nagsinatan. Di ka mandalagan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga ak tulaeng iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakichenday di kalman ta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya. Nagpensyon na kun ngam jak nasango ti nakichenda. Nan, sa siyak ti mapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod no magagat ka amapan ijay ili si kanti mapan. Mangtad kayo mo ay ti pangkrudo iti tricycle. Kanayunan nyo ti itadyo a kwarta, tagpapukisakman. Wen, mala, mabiit lang nga rod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang, tanay, awan balunan dya po ko yo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di pa'y naalatay pensyon nyo aya. Naala ko nga mada nagastusak. Anyat nagastusan nyo nga ikaw ang makita ka ginatang yo. Wano, adda babaya paggasgastusan nyo. Awan, napanak lang nagpaspas sarmot Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yatan adda pa'y bayada kiti pagadalan ti apo ko yo. Adto tili magasot, umdas na itan. Apay, sana nang tadyay amat ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan saan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Ay na, kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na nga nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan dagita tatang. Di yung ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron ngay. Talaga siguro akas tigasat ko Aginggat ka anong ata nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Ang amno ar-arigan, sana rumbeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang naduma. Isunak at ti masursurutan. Saan tamutan nga ubeng? Tapay nga paritan data nga aginayat. Paritan data nga agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da. Awan mo't mabalinan da. Apay, isuna ayat aggastos no bilang laang. Saan ba? Gudo. No siyak, ready akon amang ikasarkan ka.
Awan ti asino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat anyang arod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, kasaritak mo ti anak kao. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartagid din tapno makapagdenatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngamno agungot ngay. Bayam nga gungay. Saan ngay surat ti masorsuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramiden ta ti amuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo, tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang dayta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan nak ang mga sawa. Kat saan mo't asi katagastaw si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan nyo? Ninanampasita ah. Na, kunak mano nagsina kayon? Saan? Kung kunak lang dahi jay tapno sardingan nakasersermonan. Ay ayatak ni Pasita. Kaya't kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaang. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Ore katawaan na kami ah. Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yo, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malang. Ni Pasita ah, ni mga sikaso kanyak. Asikaswanak, ta asikaswak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kanlakay kayon. Aginanakay ki di dito balay. Di ka nga minruar-arwar ah. Basta mga sawaak. Apay ay halap na nakrita. Saan nagaputalakaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang? Ah, Nukunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan laang? Agkasar kami, adakda kami. No makiasawa kayon kat kasaron ti pensyon nyo, di awanan. Adanton kabingay yaw nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanya. Italang dayta. Ngam no bumayag, sigurado apakibiyangan nanton ti kwartayaw. Saan akasta ni Gudo? Nasingput day jay anak ko. Bakbaketan kayo ngaminan ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon. Na kayo man lang tinaputa ka bakit akasta. Imbes at isalon at yun lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kadda iti panunot yaw. Kaya't kumot nga road tiyada kadkadwa na bayat ti panagkapsut ko anak ko. Kat siyak nga yakad kadwayaw. Kasanaw no mga sawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanek asaan ko mo't kapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yun reta nanang. Anya. Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo manen, nanang. Amangan ka no kwartaan nakla ang ti agbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laeng ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't, kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa day jay kat sadot met. Mabutang iti responsibilidad day jay, nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho day jay. Tada kayo anam-namaan na amang tad iti kwarta na, nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan nak itag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramiden na? Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakilan abagi saan ngagtrabaho? Anak ko. Alakit di, no kayat yu pa'y ti makiasawa aramiden nyo. Nasingput mo't ni tatagudo.
Ken agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. Kasanon nga iti kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramiden, nanang. Awan karbang amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramiden, landong. Apay kasta ka? Noan niya ti amom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga ung tamkit din. Amom abakutin ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasaya. Manang, Apay adi mo kayat ama ki asawa, kat kayat na nga rudmat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutang ka, nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mo tar aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko ah. Nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidon na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da, tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-itid ni nanang, akwartakan ka. Talaga ka diyan di dakdanggan tatang. Kaya't yung latta ti mga asawa. Wain, anak kau. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag kau. Ay, natangka na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na ti asawaan niyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng, tamangan no isukat nak. May mayat ni pasita. Ta sigurado adinak to isukat na jay. Makamo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan yung aron nga ay di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwami iti apo ko yun ditoy. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala na. Dito yun ti pag nadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takon kan kwa na ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo, ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumat balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid ako ni ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Ah, Yak kaya tiyag bati dito, mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo, makipagnaudak mo tan iti balay ti asawa yaw. pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balay yugo. Awan problema dita, pasita. Basta agkatunusan na lakid di ti anak kau. Kan sana balay, ta dapay mo't bakanti asilid. Agyaman nga rod gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanya? Wen, maawatan da ita. Ta nabayag kat nga raw na nagkadkadwa kayaw. Kan iso ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagam mo ti panagsasaum Tadamot siyermi iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Agpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kami latan ka ni nanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, na italagid, idda ka nagsilsilpon tararamidam. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay ngay patrabahom kanyak. No apay mga minasimursurot kay ti inama. Tanyat kayat mo.
Bukudan niyo, ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon tamak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo manan. Day tataw, ti dimtang ariribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw, tadda anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan ang amin ti ama ti anak mo. Taiso ka mati kabalay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang ka pa'y gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Anya kayo ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dotan kin ni Greta? Apay, papanawin dak. No kaya't yo, duwa tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taadda ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo di balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Kat, isudalatan, ti masursurat. Madiya ti kasta. Ay, saan kay mga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyak kat ti makibagayan. Asino da ko maapakibagayak? Ti kayat nantumat kat aginaw ka nagluto ak kat trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipin natangken mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan lagi ti anak ta? Data tagsakripisyo pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da. Makamuda mo tan iti bagbagi da. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamot gayam lando. Ay, sombra ka. Agyaman ak manang. Umayak ko bumulod iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Di mo't ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid dananang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Nga rod. Kastamlata na kanayon? Di kag trabahon? Pasiglat nga utangan ti pangalaam iti kanam? Manang. Awan na, suruam ati agtrabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at pagbanagam. Manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos agsingsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya kan no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang. Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanam. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? Nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwa no agabrudan. Alaan ta bakit? Siyak mo't lati mabalain apang ibatyan na iti apukaw. Katun naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Wala taagbisin ti anak na ano saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Uray siya. Kastamot laeng ti inaramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit kumusta mo tan nilan daw. Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga rod Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar pa'y la kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Wen bakit? Kat maragsa ka na para ka nagiti anak ta.
No daduma damot labasol mi iti asawak no ape ang nagbalinda sa dot, tangamin pinanuynuyan mi ida iti kalabas. Iso ang nakadependar dalatan kada kami. Ngamita adan bukod da trabaho, ket nangasawa meten ti anak ko ket adan bukod na a pamilya. Alakastan, tugayem mo, pasita. Ala kagayam di tanti nagpatinggaan na itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot mat lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.